Oh, come on. Apa dibikin, Pak? Ini he, dari tadi, Pak, kulihat-lihat kacamata ini. Kenapa bisa tak begini? Beh. Ya, gajah. Bah. Beda sekali. Bisa kita paling beristri, nak, di. Jangki, didoakan itu mamaku. Di kecarana ndak pernah mi pulang-pulang. Duit mana? Tahu. Sama sekali nih. Pak. Mau ka pergi rumahna temanku, bisa ji? Kau pergi mana? Ada mau na tanyakan temanku, na bilangi ketemu pigi beda. Dekat aja di situ, ya, depan. Kau itu toh. Udah mulai gitu di televisi bilang nalarang ki keluar, lockdown. Hah? Berarti tinggal terus ki di rumah, ndak boleh keluar-keluar. Sebentar ja. Biar itu sebentar keluar tonji namanya. Kak, ada mau tanya, Kak, baru penting sekali. Iya pale, tapi kalau misalkan jangko terlalu dekat-dekat sama itu temanmu atau ke siapa kalau ketemu ko di jalan, Iya. Apalagi sama itu yang pernah kemarin ke sini yang kuburu. Ya lalo ko dekat. Iya, ndak. Belum apa-apa, patut sekali nih. Pergi mau balik. Iya. Eh, kopiku. Ada di atas meja. Eh, gula ji mukasih kai. Iya, Pak, tidak ada ji garam. Coba ada garam, garam kasih kai. Baik. Assalamualaikum. Salam. Makatona kapang dare'ku ya. Siaga nih. Nagero toi decculina nasamanna rumah rangkalinga. Usedding ketertus. Aga kai ucarita denri. Lokka jambang. Salai. Oh, mbalo ka sape wawa di. Aro makkeda memekka, loko silang lokka jambang. Yo. Bye bye. Elo, kulo katega. Apperang ini, Jo. Macawe miro. Eh, Iwawang. Lokka sape Wawang. De pernah pura jambang lo, de mabbissa, nana aga, ye. Eh, Iwawang lo isappa. Cuek kemai. Oh, de, namaitta matasa uttiku ya. Hai guys. Ketemu baru guys. Wah, mantap guys. Balik 2 minggu kah, 3 minggu. Din. Oh. Balik cek putih namanya. Ah, dah, dah, dah. Ah, gatu. Eh, guys, dado. Hah? Dai matamu taro. Ah, gimana takut, guys, guys, guys. Ujung lo kengamma ko. Iko, ha? Ayo, to pasala liwat to wata tuainna. Mai gina kaya pasala. Kaya jaspio ku mabeku kan. Cara mabeku ko de, iko to mapalari menre. Eh, iko denre, iko punna laleng gakko. Mundur tetto ko. Galuku ya dare'ku ko. Iyo, lalekku ko. Tega dare'nu tegae. Ke laleng. Iyo, dare'nu koro laleng we, laleng ko laleng, laleng. Main aku ko laleng e. Eh, lalekku ya, lalekku. Apa iko malingu-lingu mammotoro ko? De gaga, iko metto salah, Pak, iko tengah lah. Ade metto gaga, nak. Siala, alena topa pasala. Alena topa liwe rewana kero. Hahaha. Alena makkokkoi. Bibi pa ya. Solan kapang motoro iya. Hah? Pitu. Hei. Siapa itu? Sini ki dulu. Masih mi aja? Siapa? Astaga, itu dulu. Yang waktu te SMA, 150 kali ka tembak ki tapi ditolak ka. Yang mana iya? Weh, itu waktu te SMA e. Kenalan ki pe lagi. Ipang. Oh, Ipang. Iya, ingat mak tu. Duduk ki dulu sini. Kukira mu lupa mak. Ingat itu kalau no kasih ingat tu mak namanu. Iya, weh. Sekarang oke mak ini ya. Bisa ya, ada mi motorku. Dulu tidak ada, masih jalan kaki ja. Sekarang sukses. Bagus itu. Iya, pasti ndak mu tolak mak nanti. Ada pacar ta? Saya? Iya. Mereka bapakku pacar-pacaran. Wah. Astaga. Masa nomor aku? Langsung ku saya lamar ku, langsung ku lamar. Berani ku cerita di bapakku. Wah, nasami. Banyak uang. Uang yang sekarang bicara. Oh iya ya, hello, toto toto mana cedde ya. Tajenna ku na. Hah? Tajenna ku. Tajenna do kalau sapi wawaro. Oh iya pale, oke. Iyaro, pura jamban sudah sedikit ke malaikat dening. Hah? Tasolang. Be, kena kat dening. Woi, lo keti lo kete kak denekku. Mati ni. Jelo jamban ro. Lari andi. Woi. Anak-anak aga mero. Magi nale kak denekku. Tegi lo kaya apa? Tegi nu taruh dende kan? Kue dia disuruh tutung. Maga tu nu pacco ero anak-anak ru. Lo kasih tiga anak-anak ero. Bae, aga mai karo. Rumai. Be, iga si tenrenna tiwi ro. Aga mate nu suro ero. Suro mita tukui. Lebih maget malah tenren ro. Kahe. Oh iya, iya tu. Beriai. Pura macam ala seddi, lompi seddi. Gaga na pedakku. Lo ku maki tenreng e. Masa lo napake ai. Nau suro ko majjaga ko denri. Beriai. Pura nyalang, lompi seddi. Pedakku. Tega ko malah tenreng ai. Ya pede pare woi. Bombe mana nih ko? Karo makkeda metto gitu. Kurang-kurang ida culina. Wah, agar suruh ke kamar apa suruh siki pare woi. Woi. Iya suruh kembali ke dendengnya. Anak-anak lagi ya. Waktuku. Lindungi, lindungi. Magani, makkeda metto ka sampai agar-agar ya. Gara-gara. Aku. Weh, gara motor na deku eh. Apa pi lagi? Wajar ji dulu mutolak ka. Kamu ini motor nama yang pakai kakakku. Siapa? Sekira motor na kakakku nu pinjang. 1 jam bede, baru 2 jam ini. Ini cak maruka lan pe motor e. Cak maruka kena motor. Pelan-pelan ku pakai nah. Lecet ni nanti. Bukan pakai motor ta? Bah, motorku itu cuma adekku tadi itu adekku. kakak kedua aku tadi itu. Mau apa le pulangna? Jam berapa mi? Jangki dulu. Serius ka ini, ada mau kutanyakan. Jam berapa mi dicari ka sama bapakku? Jangki dulu, sebentar sekali ada mau kutanyakan ki. Serius ka. Mohon sekali ka ini sama kita. Dengar ka dulu ini. Jadi pacarku. Untuk terakhir kalinya mu ini. Ayo minta tolong sekali ka kodong sama kita untuk terakhir kalinya ini. Ih, mohon sekali ka sama kita kodong ini mu Ari. Pantas Makassar. Pak Dari, Pak Erdin. Mati ni ja. Mana tas selekko? Tas sambe. Satu kali aga denre maseng. De, satu kali anu ero, satu kali aja. Allah. Ngapa nuruntuk anakku bati-bati? Weh, anak taro. Ah, pokokna ko de mulari hitung ke 10, nappa nuruntuk. Ada do. Mai gai gangi ka apa? Siaga pai? Katelluna. Yo, oh yo, katelluna. Yo. Seddi. Magai nu muduppa itu. Isuro ko lari, main loka buttang alena.